Dwi'n siŵr bod chi i gyd yn gyfarwydd ar mudiad bywydau di o bwys. Mae wedi dod i fodolaeth yn America ym 2013 yn dilyn y penderfyniad i beidio barnu George Zimmerman yn euog o lofruddiaeth Trayvon Martin yn y flwyddyn yn gynt. Ac wrth gwrs, yr holl farwolaethau ers ni oherwydd yr heddlu wedi golygu bod y mudiad wedi tyfu, wedi dod yn fwy pwysig yno yn America ac wedi cael dylanwad mawr wrth gwrs. Dwi'n siŵr bod chi'n gyfarwydd hefyd ar ffaith bod y mudiad wedi dod yn bwysig tu allan i America yn y flwyddyn diwetha. Dwi'n siŵr bod chi'n cofio'r holl protestiadau llynedd ha diwetha, tra bod pobl yn ymateb i'r sefyllfa yno yn America ac wrth gwrs yn ei gwledydd eu hunain hefyd. A dyn ni'n gwybod ydyn ni sut mae trais o dir heddlu, materion fel cyfiawnder a wedyn chydraddoldeb wedi dod yn rhan o'r agenda gwleidyddol mewn ffordd llawer mwy sylweddol nag yn y blynyddoedd a degawd yn gynt. Falle eich bod chi wedi bod yn rhan o'r rai o'r protestiadau a ddigwyddodd ledled Cymru enghraifft llynedd. Un peth sydd wedi taro fi yn eitha diddorol ydy'r ffaith bod y mudiad wedi cael ei adlewyrchu yn y cerddoriaeth sydd wedi cael ei creu yn America a gwledydd eraill yn y cyfnod yn y blynyddoedd diwetha. Os dyn ni yn ystyried America, mae'n bosib i weld bob math o ser cerddorol yn y byd cerddorol yn ystyried y materion hyn, yn gwneud sylwadau am y sefyllfa gwleidyddol, yn defnyddio eu cerddoriaeth fel rhyw fath o brotest ac i brotestio'r sefyllfa yn y presennol. Falle bod rai ohonych chi yn gyfarwydd ar stills fan hyn o fideo rhyw gan enwog iawn iawn. Dwi'n siŵr bod nhw'n gyfarwydd i chi a maen nhw'n adlewyrchu y diddordeb yn gwleidyddiaeth y mudiad sydd wedi bodoli yn y blynyddoedd diwetha. Y ddiddorol iawn i fi, sydd wedi astudio'r cyfnod y Mudiad Hawliau Sifil yn ôl yn y 50au a 60au, ydy'r ffaith bod un o ganeuon Kendrick Lamar, y gan All Right, wedi dod yn rhyw fath o anthem i'r mudiad bywydau di o bwys, a wedi cael ei chanu yn ystod protestiadau a chyfarfodydd y mudiad yn America dros y blynyddoedd diwetha, a dal yn cael ei chlywed dyddiau yma. A jyst chwarae clip o brotest yn 2016. Fel dwi'n deud, can poblogaidd gan un o ser mwyaf, Cerddoriaeth Affro-Americanaidd, yn cael ei defnyddio gan protestwyr mewn protest go iawn. A mae hyn yn atgoffa fi o'r ffordd roedd cerddoriaeth yn cael ei defnyddio gan y Mudiad Hawliau Sifil yn ôl yn y 1950au a'r 1960au. Y Mudiad Hawliau Sifil yn dod i fodolaeth falle yng nghanol y 1950au, gwahanol fathau o brotestiadau yn dechrau'r pwynt yno, boicot bysiau Montgomery yn 1955 enghraifft, a wedyn llawer mwy o gwahanol fathau o brotest o 1960 ymlaen, gan gynnwys y sit-ins fel ydych chi'n gweld yno yn y llun ar dde. Roedd pobl ar y pryd yn ymwybodol iawn iawn bod caneuon yn cael ei defnyddio. Lot o gohebion o'r cyfryngau yn amweld â'r protestiadau hyn, yn adrodd yn eu papurau newydd a'u cylchgronau a falle ar y teledu neu dros y radio, i gyd wedi sylwi ac yn gwneud sylwadau ar y ffaith bod y mudiad wedi defnyddio caneuon yn eu digwyddiadau. So dyma un enghraifft o erthygl yn y New York Times sy'n cynnig rhyw fath o perspektif eitha diddorol i ni fel hynyswyr a ddefnydd caneuon yn y Mudiad Hawliau Sifil. New York Times wedi disgrifio'r mudiad fel a great singing movement sy'n ddiddorol dros ben.
A fel ydych chi'n gweld o'r dyfyniad fanna, the songs old and new are used at mass meetings, demonstrations, prayer vigils on freedom rides in jails and before sit-ins. Yn amlwg iawn felly bod caneuon yn cael eu defnyddio yn y gwahanol gyd-destunau oedd wedi nodweddu'r Mudiad Hawliau Sifil. A dwi'n credu bod pennawd ar erthygl yna yn ddiddorol dros ben, ydw e. Dyna'r syniad mae'n werth ystyried. Songs a weapon in right's battle. I ba raddau ydyn ni'n gallu ystyried caneuon fel rhyw fath o arf mewn brwydr. A dyna un o'r cwestiynau dyn ni'n ystyried ar y modiwl o lle mae'r sesiwn yma yn dod. Mewn gwirionedd, roedd y mudiad ei hun yn hunan ymwybodol ac yn ymwybodol bod caneuon yn chwarae rôl pwysig yn ei ymdrechion nhw. Felly be dyn ni'n gweld ydy cyrff pwysig yn y mudiad, cyrff ymgyrchu, fel y Student Non-Violent Coordinating Committee, SNCC, yn ffurfio grwpiau canu mwyn perfformio gwahanol ganeuon yn ystod ei digwyddiadau. Cyfarfodydd, gorymdeithiau, protestiadau eraill. Felly, SNCC Freedom Singers enghraifft wedi cael ei ffurfio a wedi dod yn rhywbeth pwysig iawn yn newylliant yr ymgyrch yn ystod y cyfnod na. Yn llai amlwg, a falle yn llai gweithgar hefyd, The Lumpen, rhyw fand cyddorol a ffurfiwyd gan y pantheroid D. Nid oedd y Lumpen cweit mor enwog ar Freedom Singers neu mor weithgar na chwaith, ond eto mae'n dangos ydw e. Sut mae'r ymgyrchwyr dros hawliau sifil yn gweld pwysigrwydd a rôl caneuon yn ei ymdrechion nhw. A mae'n bosib hefyd i weld hyn yn y ffaith bod y cyrff hyn, yn enwedig SNCC ond rai eraill hefyd, wedi recordio'r diwylliant clywedol oedd yn bodoli ar y pryd. Felly rhywun yn dod â rhyw beiriant recordio ac yn recordio y canu yn ystod y protestiadau, yn rhyw bregethau, yn rhyw ereithiau, asiantau, fel yr un dyn ni wedi clywed fanna, pobl yn canu yn fwy diweddar, canu darnau all-right gan Cendric Lamar. Ac felly mae albums wedi cael eu creu fel hyn, casgliadau o'r recordiadau o Nashville neu Greenwood, Mississippi neu lefydd eraill yn yr ymgyrch. A wedyn wrth gwrs yn cael ei gwerthu. Gwerthu y bob math o resymau wrth gwrs, codi ymwybyddiaeth, codi arian falle, lledaenu'r neges yn ei hangach. Ac un peth i nodi fan hyn ydy'r ffaith bod yr holl albums hyn a greuwyd gan Folkways Records i gyd ar gael ar YouTube i ni dyddiau mas. Felly mae'n hawdd iawn, os diddordeb ydych chi, os ydych chi yn astudio'r Mudiad Hawliau Sifil i fynd i rando ar y recordiadau hyn a chlywed protest y 1950au a 1960au. So dwi wir yn argymell eich bod yn gwneud ni. Maen nhw'n fynonellau hynod o ddiddorol. Wrth gwrs, falle bod y gan yma yn gyfarwydd i chi. Can We Shall Overcome, seiliedig ar ryw hen gan gospel yn dod o'r 1930au. Wedi cael ei addasu wedyn yn y 1940au gan unigolion yn Mudiad Llafur. Y Mudiad Llafur yn gwneud achos gweithwyr yn America, gwneud achos undebwyr Llafur, wedi addasu'r gan i ddefnyddio yn ei hymgyrchoedd dros y Mudiad Llafur, ond wedyn y gan wedi cael ei addasu unwaith eto gan Guy Carway i fod yn ddefnyddiol i'r Mudiad Hawliau Sifil. A'r gan hefyd wedi dod fel rhyw fath o anthem. Felly, yn aml iawn bydde pob cyfarfod neu brotest yn dod i ben trwy bawb yn canu We Shall Overcome. Ac felly, falle bod y gan yn gyfarwydd i chi, falle ydych chi'n gyfarwydd ag e, neu falle byddwch chi'n cael eich atgoffa o'r gam pan dwi'n dechrau jyst chwarae rhywfaint ohono fe nawr. So dyma'r recordiad o Chicago fel mae'n digwydd yn 1963. Mae'n sôn am y sefyllfa yn y taleithiau deheuol yn America ac wedyn yn gofyn bawb yn bresennol i ganu'r gan. So dyma fe. In the process of working throughout the South, and going to jail and getting beat and being in mass meetings and singing, there's one particular song that became the theme song of this movement. It is a powerful song. You can go anywhere in the world today where there is struggle
and you will find this song, and you will still see people in the streets marching and singing it. It is our gift to the world people in struggle. We want to ask you to stand up and cross your right hand over left and sing with us, We Shall Overcome. We shall overcome. We shall. Fel ydych chi'n clywed, mae'r tempo yn eitha diddorol yn fedwydd yn rhy gyflym, mae'n gan syml iawn iawn, ond eto mae'n bosib i'n clywed sut mae'n provocio rhyw fath o ymateb emosiynol, sut mae'n creu rhyw fath o undod rhwng y rai oedd yn canu ar y pryd. Yn debyg iawn iawn i lot o ganeuon y mudiad, caneuon eraill y mudiad, mae'n syml iawn iawn, mae'n bosib i rhywun clywed y gan a wedyn canu fe yn syth. Roedd y caneuon yn syml mwyn bod yn ddefnyddiol ar y pryd. Te, beth am ystyried rôl y caneuon, rôl a defnydd y caneuon yn y mudiad te. Dyma'r math o gwestiynau dwi'n gofyn y myfyrwyr i ar y modiwl. Pa rôl yn union ydy caneuon yn perfformio yn y cyd-destunau gwleidyddol hyn, y cyd-destunau protest hyn? Pa wahaniaeth ydy caneuon yn gwneud? Ydyn nhw'n gwneud gwahaniaeth? Ydy e'n rhywbeth i fwynhau, rhywbeth i joio ar y pryd, neu ydy e'n gwneud rhywbeth mwy pwysig a mwy sylweddol na ni? I ba raddau, ydyn ni'n gallu ystyried caneuon fel rhyw fath o arfau yn y frwydr. Ydy hynny'n orddweud pwysigrwydd caneuon? Wel, bydd yn ddiddorol i wybod beth ydych chi'n meddwl. Fel dwi'n dweud, ydyn ni'n trafod y pethau hyn ar y modiwl, a mae myfyrwyr yn gwneud nifer o gwahanol pwyntiau yn y cyd-destun hwn. Undod, y torf er enghraifft yn bwysig iawn iawn. Pawb yn uniaethu gyda'i gilydd a gyda'r ymgyrch, mae hynny'n bwysig wrth gwrs. Yn ogystal, mae rhaid i ni gofio'r cyd-destunau lle roedd y caneuon hyn yn cael eu canu. Yn aml iawn iawn mewn protest, allan ar y stryd, falle yn gwynebu'r heddlu a'i cwn. Falle yr heddlu treisgar iawn iawn oedd yn fodlon defnyddio trais yn erbyn y protestwyr, ac roedd y protestwyr yn gwybod ni wrth gwrs. Felly roedd y canu yn y cyd-destun hwn yn bwysig iawn, roedd yn rhoi hyder i bobl, roedd y caneuon yn gwneud pobl falle yn bendant yn ei wrthwynebiad i'r fath trais. Os dyn ni'n ystyried tystiolaeth rhai o'r ymgyrchwyd, dyn ni'n gwybod sut oedd yn teimlo'n ofnus iawn iawn pan oedden nhw wedi cael eu cacharu, ac oedd hynny wedi digwydd i lot fawr ohonyn nhw wrth gwrs yn ystod yr ymgyrchaeth hyn. Wel, yn gwynebu'r ofn yno yn cachar, canu can,
wedyn yn cael rhywun arall mewn cell arall yn ymateb ac yn canu gyda chi, yn rhoi hyder i bobl i wynebu'r ofnau hyn a'r pryderon roedd yn teimlo yn y cyd-destun hwn. Felly, mae yna nifer o rolau fan hyn i'r caneuon. Mae'r caneuon yn helpu'r mudiad yn fawr iawn. Dwi'n ddim yn rhywbeth ymylol i'r ymdrechion hyn, mae'n rhywbeth holl bwysig, dwi'n meddwl. Roedd y caneuon oedd yn cael eu canu o fewn y mudiad yn dod o wahanol fanynellau. Dyn ni wedi gweld yn barod ydyn ni eisiau mae rhai caneuon wedi cael ei addasu o'r mudiad llafur. Mudiad llafur yn bwysig iawn yn America yn y 1930au, 1940au, ac roedd y diwylliant caneuon yn gry iawn. So lot o'r caneuon yn cael ei, benthyg yn cael ei addasu yn cael ei defnyddio yn y Mudiad Hawliau Sifil. Lot o caneuon gospel yn cael ei defnyddio hefyd. Felly mae caneuon gospel ydy'r caneuon crefyddol wedi cael ei ysgrifennu gan awduron a gan cyfansoddwyr o 1920au ymlaen. Ac felly roedd yna rhyw fath o sîn cerddoriaeth gospel bywiog iawn yn America trwy'r 30au a 40au. Rheini i gyd y diwylliant yma yn cynnig caneuon hefyd. Ond un beth sy'n diddorol dros ben i fi ydy'r ffaith bod lot o hen ganeuon ysbrydol y cythweision yn cael ei defnyddio. Hen ganeuon ysbrydol the old slave spirituals. So dyma caneuon sy'n dod o gyfnod cythweisiaeth canrif a mwy yn gynt, ond nawr yn cael ei ail ddefnyddio unwaith eto yn y Mudiad Hawliau Sifil yn y 1950au a'r 1960au. So dyma un o'r hen ganeuon ysbrydol mwy enwog o'r cyfnod o gythweisiaeth ac un oedd wedi cael ei defnyddio yn aml iawn yn yr ymgyrch yn y 1950au a'r 1960au, Wade in the Water. Dwi'n siŵr eich bod yn gweld o'r geiriau bod y gan yn cyfeirio at llyfr Exodus yn y Beibl. Mae'n sôn am ymdrechion Moses i arwain yr Israelaidd allan o gythweisiaeth yn yr Eifft ac wedyn i wlad yr Iddewyd yn Israel. Felly, mae'n gan crefyddol, rhyw fath o emyn crefyddol oedd yn cael ei canu gan cythweision a rai eraill ar y pryd. Ar yr un pryd, yn ystod y cyfnod o gythweisiaeth, roedd yna rhyw fath o ystyr cuddiedig yn y gan hefyd. Felly, Wade in the Water oedd cyngor i'r cythweision a nath ddianc o'i pechnogion ac oedd yn cael ei chaso wedyn gan y pechnogion a'i cwn. Felly, Wade in the Water yn gyngor da iawn mwyn sicrhau bod y cwn ddim yn gallu ei dilyn nhw. Ond yna rhyw fath o ystyr cuddiedig arall fan hyn. Mae'n sôn am Moses, wel Moses oedd rhyw fath o gyfeiriad at Harriet Tubman, un o arweinwyr yr Underground Railroad. Hynny yw rwydwaith o unigolion a wedyn tai saff oedd yn helpu cythweision dianc o gythweisiaeth yn y taleithiau deheuol i ryddid yn y Gogledd neu yn Canada. Felly, dyma gan gwleidyddol iawn, yn radical iawn yn ystod y cyfnod o gythweisiaeth, efo rhyw fath o ystyr cuddiedig, nawr yn cael ei defnyddio unwaith eto gan yr ymgyrchwyr yn y 1950au a'r 1960au. Pawb yn ymwybodol o'r ystyr cuddiedig erbyn hyn ac yn meddwl bod y radicaliaeth gwleidyddol fan hyn yn y gan, yn yr hen gan ysbrydol yn berthnasol nawr i'r sefyllfa yn ystod yr 20eg ganrif. Felly mae'n ddiddorol dros ben i weld sut mae'r mudiad wedi defnyddio'r hen ganeuon ysbrydol a'i agweddau gwleidyddol yn yr ymgyrch newydd yn yr 20eg ganrif. Wel, mae'n bosib i weld sut mae'r caneuon hyn, y caneuon gospel, y caneuon hen ganeuon ysbrydol yn rhan o ddiwylliant Affro-Americanaidd a traddodiadau Affro-Americanaidd yn mynd yn ôl degawdau a hyd yn oed canrifoedd. Mae'n bosib i weld pwysigrwydd yr eglwys du hefyd yn yr ymgyrch. Yn aml iawn roedd yr eglwysi yn leithiau deheuol America. Dyma oedd y canolfannau trefnu yn yr ymgyrch yn erbyn segregation a hiliaeth ac yn y blaen. Ond hefyd roedd yr eglwys yn darparu arweinwyr, wrth gwrs, fel Martin Luther King neu Malcolm X, gyda bod mewn eglwys arall fel petai, ac yn cynnig yr holl
ddelweddau, a syniadau, a iaith crefyddol a oedd yn ysbrydoliaeth wedyn i'r ymgyrchwyr. Ond heblaw'r y cyd-destun hwn, heblaw'r traddodiadau hyn, mae'n bosib hefyd i weld yn ystod y 60au, ac yn enwedig yn ystod ail hanner y 60au, artistiaid llawer mwy masnachol, yn gysylltiedig â'r cwmnïau masnachol mawr yn rhoi eu sylw nhw hefyd at y mudiad a delio gyda'r materion oedd yn codi fel rhan o'r ymdrech i frwydro yn erbyn hiliaeth a didoliad. Un o'r rai mwyaf enwog, mwyaf nodweddiadol ac yn gynnar iawn yn y 60au oedd Nina Simone. Dwi'n siŵr bod chi'n gyfarwydd â hi. Mae'n rhywun enwog iawn yn y diwylliant Affro-Americanaidd ac wedi gwneud bod math o ganeuon trawiadol iawn. Fel ydych chi'n gweld, oedd hi yn ymuno â gwahanol ymgyrchoedd yn y taleithiau deheuol, ond hefyd yn cynnal cyngherddau yn y gogledd mwyn codi arian. Ond falle bod hi'n fwy pwysig i ni yn ystod y caneuon fel rhywun oedd yn canu caneuon wrth gwrs. Roedd hi yn troi at yr ymgyrch a'r amcanion yr ymgyrch yn ei cherddoriaeth hi. Felly dyma un gasgliad o'i chaneuon a rhoi yn ystod y 60au, Forever Young, Gifted and Black. A fel ydych chi'n gweld, Songs of Freedom and Spirit. A mae'n bosib i feddwl am bob math o ganeuon oedd hi wedi canu oedd yn cyfeirio at y materion hyn. Falle yr un mwy enwog, yr un mwy feirniadol o'r sefyllfa oedd Mississippi God Dam, yn damio'r awdurdodau yno y Mississippi a'r taleithiau eraill yn yr ardal a mae agweddau nhw tuag at yr ymgyrch. Mae'n bosib i weld bod ser eraill yn dod yn rhan o'r mudiad yn ystod y 60au, a dyma un arall, Bob Dylan. Wrth gwrs roedd Bob Dylan yn ddyn gwyn, mae dal yn ddyn gwyn, dal yn fyw wrth gwrs, ac roedd yn rhan o'r byd gwerin. Felly doedd e ddim yn rhan o'r diwylliant Affro-Americanaidd, doedd e ddim yn rhan o'r eglwys du, er enghraifft, mae'n dod o ryw gyfeiriad hollol wahanol. Ond roedd e, wrth gwrs, yn un o ser y genre gwerin ar y pryd. Ac mae'n bwysig fan hyn fel haneswyr i ystyried genre fel ffactor arall wrth ddadansoddi caneuon yn y Mudiad Hawliau Sifil, achos roedd lot o ser gwerin yn cyfrannu at yr ymgyrch, yn rhan o'r ymgyrch. John Bydd yno, er enghraifft, oedd hi yn frwd iawn dros yr ymgyrch. Nid oedd Dylan wedi gwneud lot gyda'r ymgyrch, ond wedi gwneud ychydig o bethau. Fel ydych chi'n gweld fanna, arwydd y cael dros ben, oedd e wedi ymddangos yn ystod y March on Washington, y digwyddiad pwysig iawn, y digwyddiad enwog pan oedd Martin Luther King wedi rhoi araith I Have a Dream. Ac mae'n ddiddorol dros ben i wybod bod y digwyddiad yna wedi cynnwys nifer o arweinwyr y mudiad yn gwneud areithiau. Felly John Lewis, Martin Luther King wrth gwrs, a rai arweinwyr eraill. Ond yn ogystal, oedd nifer o berfformwyr yn canu caneuon hefyd. Fel ydych chi'n gweld, John Bydd a Bob Dylan yn canu When the Ship Comes In. A dyna gan am y Mudiad Hawliau Sifil, a sy'n defnyddio iaith mewn ffordd ddiddorol, so mae'n werth gwrando ar y gan yno a darllen y geiriau i weld yn union sut mae Dylan yn cyfeirio at y Mudiad Hawliau Sifil fanna. Oedd hefyd yn ystod y March on Washington, Dylan wedi canu Only a Pawn in Their Game. Fel ydych chi'n gweld, rhyw gan am lofruddiaeth Medgar Evers, jyst yn gynhara yn y flwyddyn 1963. Ac roedd rai se eraill yn ymddangos yno yn Washington yn 1963. Peter, rhyw grŵp gwerin arall, a wedyn rai grwpiau Affro-Americanaidd hefyd. Freedom Singers wedi ymddangos, Odetta, Marian Anderson. So nifer o berfformwyr yn berfformio yno yn Washington yn ogystal â'r arweinwyr oedd yn gwneud areithiau. Ac os dyn ni yn ystyried genre, mae'n bosib i ystyried genre mewn ffyrdd eraill hefyd. Mae'n bosib i ystyried genre gwerin a gweld sut mae'r traddodiadau gwleidyddol a gwleidyddiaeth adain chwith wedi bod yn rhan o draddodiadau gwerin trwy'r 30au, 40au ac yn mewn i'r 50au.
a bod y mudiad llafur na mudiad gwerin wedi protestio yn erbyn hiliaeth. Ond os dyn ni'n ystyried genres eraill, dyn ni'n gweld sut mae'r genres eu hunain yn gallu bod yn wleidyddol. Felly, James Brown, un o ser mwyaf cerddoriaeth Affro-Americanaidd yn ystod y 60au, ac un o arloeswyr cerddoriaeth funk, rhyw genre newydd a ddath i ymlicrwydd yn ystod ail hanner 1960au. Mae funk wedyn fel genre yn bwysig iawn yn y cyd-destun hwn, swn i'n dweud. Mae cerddoriaeth yn cynnwys, wrth gwrs, harmony, melody a rhythm. Pob math o gerddoriaeth yn cynnwys y pethau hyn. Ond mae traddodiadau cerddorol Affricanaidd yn debyg iawn ac wedyn traddodiadau a dylliau cerddorol Affro-Americanaidd yn rhoi mwy o bwyslais ar rhythm. Felly, roedd James Brown ac arloeswyr funk eraill yn gwneud penderfyniad i pwysleisio rhythm yn fwy na harmony a melody yn y cerddoriaeth newydd. Felly roedd yn rhyw fath o benderfyniad gwleidyddol i bwysleisio traddodiadau Affricanaidd ac Affro-Americanaidd yn eu cerddoriaeth. Ac felly, fel di deud, dyma un ffordd sut mae genre ei hun yn dod yn fater gwleidyddol ac yn rhyw fath o ddatganiad gwleidyddol yn yr ymgyrch. Dyma un o caneuon mwy enwog, James Brown, yn adlewyrchu'r farchdder du oedd yn dod i fodolaeth yn ystod ail hanner y 60au. Falle bod y gan yn gyfarwydd i chi, ond beth dwi eisiau gwneud ydy gwneud rhyw fath o bwynt eitha pwysig wrth i ni ystyried cerddoriaeth fel fy nhonell ac fel rhywbeth yn y mudiad ei hun. Ar yr un llaw, dyn ni'n gallu darllen y geiriau, ydyn ni. Mae'n bosib i ddarllen y geiriau hyn a gweld beth yw neges James Brown. Beth yw'r protest mae James Brown yn gwneud trwy ei gan. Ond wrth gwrs, dyn ni ddim yn gwirionedd yn dod ar draws caneuon fel hyn fel arfer. Dyn ni ddim o reidrwydd yn darllen y geiriau, neu nid dyma'r unig ffordd dyn ni'n deall caneuon. Achos, dyn ni'n gwrando ar ganeuon, ydyn ni. Dyn ni ddim o reidrwydd yn darllen nhw. Dyn ni'n gwrando ar y perfformiad. Dyn ni'n gwrando ar y ffyrdd mae'r canwr yn canu. Dyn ni'n gwrando ar y cyfeilliant hefyd. A mae'r perfformiad gan y canwr a'r cyfeilliant i gyd yn ychwanegu llawer mwy o ystyr i unrhyw gan. Maen nhw'n ffordd o gyfathrebu eu hunain, wrth gwrs. Ac felly, be dwi eisiau gwneud nawr ydy gofyn i chi darllen y geiriau a cael rhyw fath o argraff o neges y gan, ond hefyd i wrando ar y gan i weld sut mae'r perfformiad ei hun falle yn ychwanegu ystyr, falle yn newid yr ystyr, neu falle yn gwneud y neges yn fwy byw ac yn fwy uniongyrchol. Felly dyma'r gan. We've been built and we've been scorned. We've been treated bad, talked about, as sure as you born. But just as sure as it takes 2 eyes to make a pair, brother, we can't quit until we get our share. Say it loud. Say it loud. One more time. Say it loud. I've worked on jobs with my feet in my hand. You know, all the work I did was for the other man. And now we demand a chance to do things for ourselves. We're tired of beating our head against the wall and working for someone else. Say it loud. Say it loud. Say it loud. Say it loud. Eithaf bod yn bosib i glywed sut mae perfformiad James Brown yn ychwanegu llawer mwy i'r gan ar jyst y geiriau fel dyn ni'n gweld nhw ar dudalen. Mae'n bosib i glywed pwysigrwydd o rhythm, ynddo fe.
Fel dwi'n dweud, y penderfyniad gwleidyddol i bwysleisio rhythm o flaen harmony a melody. So dyna un peth. Dyna ni'n clywed hefyd ydyn ni y galw ac ymateb, sydd yn nodwedd pwysig iawn unwaith eto o ddiwylliannau clywedol Affro-Americanaidd ar yr un llaw a wedyn Affro-Americanaidd ar y llaw arall. Dyna ni'n clywed ydyn ni mewn pregaeth gan weinidog yr eglwys di. Y pregethwr yn deud rhywbeth galw fel petai, a wedyn yn cael ymateb gan y gynulleidfa. Ac felly mae'r pregethwr a'r gynulleidfa yn ymuno gyda'i gilydd ac yn creu'r pregaeth gyda'i gilydd fel petai. So mae'n pwysleisio'r syniad o gymuned a'r cysylltiadau rhwng pobl. Felly dyma rhyw nodwedd o ddiwylliant Affro-Americanaidd sy'n cael ei pwysleisio fan hyn yn y gan James Brown ac mewn yn y genre o gyddoriaeth o ffunk. Hefyd, ni'n clywed ysgrychiadau ar gryddfan a synau eraill gan James Brown, eto sy'n pwysleisio rhyw agwedd o ddiwylliant clywedol Affro-Americanaidd, achos unwaith eto, dyn ni'n clywed y fath beth ydyn ni yn y gynulleidfa mewn ymateb i bregethwr neu yreithiwr, neu yn yr achos yma y canwr. Felly, mae penderfyniadau cerddorol yn mynd ymlaen fan hyn gan James Brown ac artistiaid eraill i bwysleisio diwylliant Affro-Americanaidd, eu traddodiadau, eu dulliau, eu egwyddorion ac yn y blaen. Felly mae'n rhyw fath o ddatganiad o farchdder di, rhyw fath o pwysleisio pwysigrwydd y diwylliant a'r pobl. Yn ogystal, mae rai caneuon ddim efo rhyw fath o neges gwleidyddol amlwg, ond dal yn wleidyddol yn ei ffyrdd ei hun. Os dyn ni'n ystyried rhyw genre arall, cerddoriaeth soul, wedi dod i fodolaeth yn ystod y 1960au, unwaith eto, mae'n bosib i weld sut mae caneuon serch, enghraifft, dal yn rhyw fath o ddatganiad o pwysigrwydd diwylliant a thraddodiadau Affro-Americanaidd. Enghraifft da o hyn ydy Aretha Franklin. Aretha Franklin, wrth gwrs, wedi cael ei magu yn yr eglwys di, wedi canu gospel am blynyddoedd a blynyddoedd cyn dod yn seryn mawr, ac yn dod yn enwog dros ben yn ystod ail hanner y 60au. Rai o'i caneuon yn ganeuon protest, fel respect, math arall o protest, a ddath yn bwysig yn y Mudiad Hawliau Sifil ta beth. Ond mae hefyd bosib i glywed ei bod hi'n pwysleisio gwerth a phwysigrwydd diwylliant lleisiol a diwylliant cyffredinol Affro-Americanaidd yn ei chanu hi. Fel ydych chi'n gweld fyna'r cylchgrawn ebony wedi disgrifio haf 1967 fel yr haf o Aretha Rap yn revolt. Felly un o Aretha Franklin, Rap Brown, un o arweinwyr y pantheroid di, a revolt, yr holl derfysgoedd yn y dinasoedd yn America yn yr haf yno. Un o'r pethau hyn gyda'i gilydd, fel rhyw fath o adlewyrchiad o ddiwylliant Affro-Americanaidd a ddiwylliant protest ar y pryd. A mae'n hefyd bosib falle i glywed rhywbeth am natur a chyfeiriad y Mudiad Hawliau Sifil yn y cerddoriaeth hefyd. Mae rai haneswyr wedi deud bod y 50au, hanner cyntar o 1960au wedi tystio rhyw fath o twf yn y Mudiad Hawliau Sifil. Mae'n dod yn gryfach, mae'n tyfu, mae'n ennill brwydrau, mae'n dod yn llwyddiannus, mae'n gweld y llywodraeth wedyn yn pasio deddfwriaeth i wella hawliau pobl Affro-Americanaidd. Ond wedyn, o ganol y 1960au ymlaen, mae'n bosib yn ôl yr haneswyr hyn gweld rhyw fath o ddirywiad yn y Mudiad Hawliau Sifil. So mae rhyw fath o syniad fan hyn o the rise and fall of the civil rights movement. Dyna'r plosiad mae haneswyr wedi defnyddio falle i esbonio y mudiad yn y cyfnod yma. Maen nhw'n nodi sut mae raniadau dros dactegau o fewn y mudiad, sut mae cenedlaetholdeb di wedi dod yn gryfach ac falle wedi achosi raniadau hefyd. A mae'n bosib i weld yr trais a ddefnyddiwyd gan yr heddlu ar awdurdodau i ormesu'r mudiad hefyd. Mae bosib i weld mae sylw yn troi at yr ymgyrch yn erbyn y ryfel Fietnam hefyd yn lle'r Mudiad Hawliau Sifil ac wrth gwrs roi lot o arweinwyr y mudiad yn cael ei llofruddio
yn ystod y cyfnod. Ac am y resymau hyn, gweld rhyw fath o ddirywiad yn y mudiad a rhyw gyfnod newydd o bessimistiaeth yn lle'r optimistiaeth o'r cyfnod yn gynt. A mae haneswyr yn synhwyro rhyw fath o newid yn y cerddoriaeth yn adlewyrchu'r newidiadau ehangach hyn. Ac mae un hanesydd, Mark Anthony Neal, mae fe wedi nodi'r gwahaniaethau yn albums Sly and the Family Stone. Felly, fel ydych chi'n gweld, mae'n cymharu Stand o 1969 a There's a Riot Going On yn 1971. Tra bod yr un cyntaf yn fywiog ac yn optimistaidd ac yn llawn egni, mae'r ail un yn llawer mwy dywyll. Mae'r cynnwys y caneuon yn llawer mwy pessimistaidd, mae'r sŵn yn wahanol, dwi ddim mor fywiog o gwbl. Ac felly, fel dwi'n dweud, mae rhywun fel Mark Anthony Neal wedi gweld rhyw fath o adlewyrchiad yn gyfeiriad y mudiad yn yr albums hyn. Hefyd, mae haneswyr hyn wedi nodi sut mae rhyw fath o genre newydd wedi datblygu yn ystod dechrau'r 1970au. Llawer mwy radical yn ei gwleidyddiaeth, llawer mwy beirniadol o'r sefyllfa, yn bell iawn o neges Martin Luther King enghraifft yn ei agweddau tuag at yr establishment a phobl gwyn ac yn y blaen. Felly mae Gil Scott Heron a'r Last Poets yn cynnig cerddoriaeth llawer mwy radical yn wahanol iawn i cerddoriaeth y cyfnod yn gynt. Just un pwynt ola, mae rai cyfoeswyr y cyfnod, rai haneswyr ers ni, wedi bod yn ddeirniadol o rôl busnesau mawr a'r diwydiad cerddoriaeth yn y ffordd mae wedi troi cerddoriaeth a cerddoriaeth protest Affro-Americanaidd yn rhyw fath o gynnyrch. Rhywbeth i werthu gan y cwmnïau eu hunain, rhywbeth i brynu wedyn gan gwsmeriaid. Yn lle rhywbeth llawer mwy byw, llawer mwy radical, llawer mwy gwerthfawr yn yr ymgyrch. Falle bod yn anheg, dwi wedi dangos cloriau album fan hyn, llawer mwy diweddar. Dyw rhain ddim yn dod o'r 60au, ond mae'n pwysleisio'r pwynt dwi'n gwneud. Rywsut mae protest yn dod yn cool, rywsut. Mae'n apelio at bobl ifanc. Mae'n ffordd wedyn o becynnu'r cerddoriaeth mwyn apelio at gwsmeriaid yn lle gyrru newid, yn lle arwain at newid. Felly, mae yna rhyw syniad bod cyfalafiaeth yn taro yn ôl yn erbyn diwylliant protest ac yn tanseilio'r diwylliant protest mwyn sicrhau o pethau'n aros yr un peth a ddim yn newid. te, dyna'r cyflwyniad, a dwi jyst eisiau gadael ychydig o gwestiynau i chi ystyried yn dilyn y cyflwyniad. Ydy'n wir ydych chi'n meddwl bod y radicaliaeth yn cael ei tanseilio gan natur masnachol y cerddoriaeth a greuwyd yn ystod y 60au? Ydy hyn golygu bod ni'n Simone a James Brown yn llai radical yn llai gwerthfawr na'r Freedom Singers? Freedom Singers yn dod rhan o'r mudiad eu hunain ac yn defnyddio'r caneuon a'r canu mewn ffordd ymarferol. Mae hynny'n rhywbeth i ystyried. Y fwy cyffredinol yn ni, wrth gwrs, i ba raddau ydy diwylliant cerddorol yn rhyw gyfnod yn adlewyrchu materion gwleidyddol, cymdeithasol a rai pethau eraill yn ystod y cyfnod. Dilyn hyn, i ba raddau ydy cerddoriaeth yn fynhonell gwreiddiol defnyddiol i haneswyr. Os dyn ni'n ystyried y sefyllfa heddi, i ba raddau ydy'r cerddoriaeth Affro-Americanaidd yn adlewyrchu'r mudiad Bywydau o bwys, ydy'n werth i haneswyr y dyfodol gwrando ar Kendrick Lamar enghraifft, neu Beyoncé, neu ser eraill Affro-Americanaidd. Wel, ar y modiwl, dyn ni'n astudio yn yr adran, dyn ni'n ystyried y cwestiynau hyn, a dyn ni'n dod i'r casgliad, falle bod yn werth ystyried caneuon a'r diwylliant clywedol. Mae'n bwysig i ni gwrando ar y gorffennol cymaint a darllen y gorffennol falle. Bod y cerddoriaeth, hyd yn oed os dwi ddim yn adlewyrchu'r reality, adlewyrchu'r sefyllfa yn hollol gywir neu yn union fel mae fe,
Mae dal yn dadansoddi'r sefyllfa ar y pryd ac yn cynnig dadansoddiadau o'r cyfnod ar y pryd, ac felly yn fynhonell gwerthfawr iawn. Ond mae'n lan i chi beth ych chi'n meddwl, mae rhaid i chi dod eich casgliadau eich hunain, dwi'n meddwl. Diolch yn fawr iawn am wrando, a dyna ddiwedd y cyflwyniad. Diolch yn fawr iawn.